Kto się dopiero rozgrzewa, kto już ostygł. Robię swoje i pierdolę konflikt, nie moje, nie ruszam podobie doba. Piwnicę wygłusza ktoś, wprowadzam życie, co puszczam w obieg, sam zobacz. To dla ludzi, przez nich wierzę, umiennie siedzę. Jedno zastrzeżenie, reprezentuję siebie. Zrobię to zawsze, nigdy nie wymuszę. Choćbym miał tego słuchać już zawsze tylko kilkuset. Znów ero, rymem jak milion euro. Choć drugiego mam zero, to pierwszego mam pełno. Ja się wiem, może ten Y panisz. Puszczam weternowy singiel, ty ten numer sobie nucisz bani. Jeśli masz listę 10 najlepszych, to 9 musisz skreślić, bo jestem ja, nie ma reszty. Haha, PC i centralny atak to napad, ręce do góry i wytnij mi machać. Reprezentuję polski centrum, bez cenzury sklep przyjeżdża do klientów, gdzie kupuję skrętów mistrzowskich. Wiem, że nie ma lepszych w promieniu setek kilometrów. Moi ludzie są w moim sercu, a kto się boi bitów morderców musi wyjść natychmiast, bo bez kitu pada wystrzał z membran. 2005, whistle reprezentant. WRS bez samogłosek, moja ksywa konsekwentnie za ciosem. To moja maksyma, reprezentuje siebie, reprezentuje klimat, gdzie klatka wygląda jak latryna, a nie jeden pan domu lubi sobie poużywać środek nocy, a on kurwa daje na wiwat. Film się urwał, no i kima 4 rano, a ja dalej nawijam. Nie muszę nic girać, wystarczy mi rap. Reprezentuję siebie, klikę, rodzinę, THS, ekipę, której jestem pewien. Praski żargon dotrze dziś do ciebie. Wspólnymi siłami właśnie tak robi ten rap, stołeczne podziemie. Na tym się chowa pokolenie młode, pierdolić modę. Trzeba rozróżniać co złe, a co dobre. Istotne to co wiarygodne. Romeo, klika, THS, dla bez cenzury zamykam zwrotkę. Ej, amigo, wiesz kto ja jestem? Vigo! Kojarz mnie tylko z pierwszą ligą. Nie wziąłem się tu znikąd. Ja reprezentuję styl od zawsze, związany z moją dzielnicą. To Ursynów miejsce pośród rapowych ikon. Tym blokom i chodnikom oddaję hołd. Reprezentuję front, co zwalcza trąd. Szczycę się tym, że pochodzę właśnie stąd. Tumanem kurzu podnoszę słowo na piedestał. Tak wers się rodzi jak nieobliczalna bestia. Ty chciałbyś grozić, weź przestań, bo się zesrasz. Chciałbyś zaszkodzić, nie patrzę w tył na przestrzał. Z bloku widoki, wiesz, bielański folklor. Melon i jego styl jak procesory w Tokio. Spokój zakłócić w kolumnie, beat jak Concord. To dla tych ludzi w betonach, ściskam pozdro. A teraz wjeżdża Sokół, pseudonim narrator ZIP, WW Ośru. Co ty na to? Jeśli to już koniec, to wal na bogato. Śmiej się prosto w twarz wszystkim szmatom. Damy radę razem, więc zastanów się 2 razy zanim zwątpisz, bo Bóg o tobie nie zapomni. Hip-hop Sokół, a nie jakiś pomnik. Nie rób z nas gwiazd, nie bądź taki przystojny. WPBC, gatunku klasyk, wykręca mus jak kwacy. WWA styl się wkręca, w naszych sercach muzyka gra 2-4. Mikrofon, adaptery, od siwego dwa kamery na osiedla. Kosi solidny przekaz, ma więcej rymów niż lekarz z apteka, niż chleba piekarz. To jest to, na co czekasz. JWP Mafia, tu liczy się tylko prawda. Prawdziwy hip-hop na zawsze. SSDI, teraz my wjeżdżamy w sąsiedzi. Za mikrofonu stery, styl z ulicy bez ściemy. Razem wspólnie nagrywamy rap bez cenzury, bez bariery. Dla stolicy, dla Warszawy, prosto z południowej Pragi razem z wariatami. Wygramy starcie z lamusami, co się napinali, a nie zostali dojechani. Człowieku, rap bez cenzury, jak Bóg nowe chmury. Jak brąk na kacu, gasi pragnienie. Tak Louis gasi, leszczy na scenie. I choć charakter mam niepoprawny, za to kochają mnie wszystkie panny. Zgadnij, w klubie znów kręci Joye. Zgadnij, mówi kolej, polej. Wola centrum, tu jestem zazwyczaj. Tu kręcę hajs, korzystam z życia. Bilet HG, z Mokotowa bram. Na rząd polski sram zmusił mnie do tego sam. Ziomek bez cenzury, pogonione stąd, wszystkie bez honoru rury. W pokojowym studio, jak za dawnych lat, dalej lecim razem w kółko. Krzyżyk na drogę wszystkim szarym prostytutkom. Zapamiętaj słowa, cały czas HC, JLB, gadka z Mokotowa. Zyker bez zmian, z każdym nie to samo. EBT, RNSS, ten sam cel, ten sam sens. Wex, kolejny kaszot, odzwierciedla moje życie. Z niego spostrzeżenia słyszysz na kolejnej płycie. Bez cenzury mianowicie, zresztą jak tu wszyscy razem wzięci. Kolejny bestseller i jesteście w niebo wzięci. My zawzięci tak, że opada kopara. Pseudoraperom mnie i płaccie mi haracz. Każdy kto o nas słyszał, powtarza o nas dalej. Dzisiaj z nami tutaj, jutro na globalną skalę. Nie ma, ale gdy ta nuta wchodzi na salę, moja grupa sprawia, że tłum robi meksykańską falę. Skille stale rosną jak na drożdżach. W łeb walę rymem, tak że nie przybijesz gwoździa. Ni chuja, nas bale buja was do końca, do świtu. Reprezentuję siebie, ręce to meritum. Wiesz o czym mówię, jak to
jest nasz, osiedla targówek, reprezentant. Siwestuje, zdaje kolejny punch. Nie tolerujesz szmiry, bez cenzury sprawdź. SWRS, liryk, słowa mocne jak spiryt. Ten rap hula od poddaszy do piwnic. To tam, to tu, nasz słyszy CD. Kriposta bez cenzury, każdy wers prawdziwy. Za każdy sens, tekst w moich przekozackich zwrotach. Jak Amok jest 2-5 to dożywocia. Reprezentuję siebie i ludzi, których kocha. Styl plus wokal, co uzależnia jak koka. Chłopak, który już urodził się z tą nutą. Z inicjałami MC, a w wersie z cykutą uderzam, a wtedy mikrofon na szparzy. A gdy schodzę ze sceny, to do baru lub przysmaży. To jest stara szkoła, nie pamiętasz tych czasów. Reprezentuję siebie, nie wywołuj wilka z lasu. Coraz więcej hałasu, tak od kilku lat. Tym razem robimy rap, u koleżki w domu styl coraz lepszy, ty lepiej daj se spokój. Wirus HGWDZ, rap z bloków, Mokotów, Bielany, Targówek i Śródmieście. WWA bez cenzury, witam w moim mieście EMA. To mi z tematem nie potrzebuję pretekstu, żeby pisać. Ma swoje zdanie, to je manifestuj. Moje zacisy to jest rymów epicentrum. Po wybuchu bomby reprezentuję siebie, czyli poglądy. Tutaj dla ludzi najważniejszy dzienny utarg. Nikt nie chce przecież całe życie zapierdalać z buta. Reprezentuję siebie, rodzinę, rodzime miejsce. Szacunek, dumę, wiarę i dobre intencje. Czujesz ten tester, wiesz kim jestem. Zniosę to, ile jeszcze wiesz. Tekst ten, dopieszę tekst, lęk na przestrzeń. Twój styl zbezczeszczę. Jadę tekst, nie wrzeszczę, akcentem tym szeleszczę. Flotę, odstrasza styta, twarz twa Judasza. Żyta aż mas, wzrok Łazasza. Rap ten zgłaszam, na tym nie kończę frazę. Tym przekazem, tym razem, a ty nieważne czy skumałeś bazę. RFS znów jest, renesans reprezentant. Bielany homie, wiesz ten wers dla mnie to pestka. Z miejsca gdzie mieszkam, relacja live w tych tekstach. Rada gadać przestań, wersja rap uniwersal. Tony gibonów w bledkach, żony na etykietkach. Toczy się życia spektakl, to my na tych osiedlach. Choć krzywo patrzy reszta, chuj bijam ich, weź spieprzaj. Stoi ziom za ziomem, za żółwie bita beczka. Wypierdala wam rymami zełba, twardego jak Kevlar. JWP bez cenzury, pokrewna ekipa. Plus kilkunastu typa, wypas versus ogólnopolska lipa. Sucha cipa u sztuk, gdy słyszą was przechujowy śród. To nasz syf, zaspokaja głód znów pierwszej klasy. Jedno wielkie pozdro dla słuchaczy. Raczej siema, szczęści czołem, syn nadziei po raz enty. Na bok sentymenty, by z sobą jebać trendy. Z dala od tandety miejskie bagno wciąga. Jak hazard, alkohol, kobieta czy koka. Niech te słowa działają jak święcona woda na łby, które chciałyby przeszkodzić żyć. Jebać ich bez porównania. Pozdrawiam tych, którzy utwierdzają w przekonaniach swych. Powodzenia. Reprezentuję siebie, kiełca, suja, ty hejs klika, liryka chodnika, ławka, oponent ulica. Na co dzień się z tym stykam, tym oddycham, życie getta, wnikam się, borykam. Nigdy nie sam, Bogu dzięki, za to składam. Po polsku gadam, tym słowem władam. Jaram, nagrywam i o tym opowiadam. Dla bez cenzury, kiełca, WMA. JWP, renesans, na mikrofon wjeżdża. Ekstra klasa, Warszawa lewobrzeżna. Rap z bez cenzury, uwalniam spod z dymu chmury, za których wyłania się moja postać. Uśmiech nie rozpacz, widnieje na tej twarzy. Jak da się zauważyć, lecz można też się sparzyć. I uwierz, że nie interesuje mnie, czy mnie lubisz. Nie podążaj za mną, bo się zgubisz. Z warszawskiego projektu chłopa, riposta reprezenta. Słowem rozcinam cenzury pęta. Zapamiętaj, rap od zawsze tutaj gra. Siwer Studio, Remiszewska, Rzemska, Dyszka, TGK. Póki życie trwa, ta historia się nie skończy. Słyszysz weresz, riposta, reprezentant Marek Kołczy. Ten projekt łączy warszawskie osiedla. Przy kasłowie zawarty punkt widzenia odzwierciedla. Nikt mi tego nie da, sam wezmę. Nie chcę błądzić, wyczyszczę ich konta jak klerasy i trądzik odbij. Jeśli mówisz nie ma opcji, mam więcej stylu niż Lina Tirienty w dioptrii. Mam tłusty rym, połknite grube disy, bo przyszedłem wschodnie szybciej niż misji. Pyskaty bezczel, poćwicz jeszcze, wiesz, że pieprzę resztę. Reprezentuję siebie. Warszawa reprezentant, od początku do końca na tych wersach. Zapiera dech w piersiach, jak coś robić to prosto z serca. To sprawa pierwsza, po drugie godnie reprezentować siebie umiem i reprezentuję. Z dala od kurew, pragnąc w całym zrobić dziurę. Nie kradnę, tylko pracuję na swoją osobę. Żywią to ogień, reprezentuj, pierdol delikwentów z Bogiem. Hardcore znam to, gram w to, faktu mówię, prawdziwa gra. Mikrofon i bit w słuchawkach, JWP mafia, do bani trafia. Teraz nasz czas, pełna kontrola, pełen ekskluzyw. Nie chcesz słuchać, nie musisz, lepiej losu nie kusić. Pamiętam ulicznego stylu, reprezentant renesans, tu nikt nie wymięka. LYSOL jest tu, więc fałszywy typek szle SOS już. Poznaj moją ekipę i jej przekaz testuj. Bez namówek bitek i ściemnionych gestów. Za pomocą tekstów świeżych mówię o tym co na sercu mi leży.
Niektórzy koneserzy rozumieją to bez słów. Mimo to wciąż nawijam komba, bo nie umiem stać w miejscu. Na szczyt idę, dla mnie norma. Suska dycha po szybach, idzie rezonans do licha. Pewnie mówi sąsiadka wkurwiona. Co słychać, mocny beat, ktoś zaczyna rapować. To ten z 10 napierdala od wczoraj. Jak po przejściu tajfuna wyglądają traki, taki duma demoluje mnie. Parę pewnych sampli z amplituna i ECT. To fortuna, świat się kręci wokół niej. Tak jak taśma jest pula, to wszystko tu mam. Ero, równa się moc, plus moi ludzie to sekta. Jak sypiemy koks, kreski mierzysz w kilometrach. Jak palimy platy, czucie stąd po Kingston. A jak płynie ak, to konkuruje z Wisłą. Jeśli chodzi o ścisłość, My lubimy się najebać. lubimy hajs, sztuki co chcą się musisz to zjarzyć od WP bez cenzury. Walczymy o wpływy słowem, nie sięgając do kabury.